asni rohama dihamu dohok dame sian Tuhan debata mata dohok sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita di pertanyaan borningon ima sian bukuni raja-raja naparjolo bidu 10 sia mamukama ayat sia rodi ayat 10 walu ucahama dihita songonon. Masuk ma ibana disi tu bagasan sadaliang laos marborngin disi dungi di idama Roma hatani Jahoba madok tu ibana ahado na niulam dison ali Elia dungi na ibana ma marmuruk-muruk situtu doahu nian humokop ulau ni Jahoba debata sebaut ainunga ditadikon hala Israel perjanjianmu nunga maloha aka langgatanmu jalanunga dibunuh aka panurirangmu marhite sian podang sasada ahu nama tading dohot hosaki dope dilului nasida naing buatonna dungini na ibana ma ruar maho jala jonjong tudolok na dijolo ni Jahoba ai idama naing mamolus Jahoba tokinari Roma haba-haba bolon na manorbani akadolok dohot mamolai akadolok batu mardalan dijolo ni Jahoba alai dada Jahoba dope di bagasan haba-habai dung salpu haba-habai Roma lalo alai dada Jahoba dope di bagasan laloi dungi salpu laloi Roma api alai dada Jahoba dope di bagasan api i dung salpu api i Roma alogo na tar angon-angon jadi dung dibegesi Elia suara nai dihukupi ma bohina dohot sape-sapena dungi ruar ma ibana laos jonjong di baba niliangi dungi di idama rosada suara madok tu ibana ahado naniulam dison ale Elia dungi nina ibana ma marmuruk-muruk situtu doahu nian humokop ulau ni Jahoba debata sebaut ainunga ditadikon hala Israel perjanjianmu jalanunga diloha nasida akal langgatanmi nunga dibunuhi dohot aka panurirangmu marhite sian podang jala sasada ahu nama tading dohot hosaki dope dilului nasida naing buatonna alainina Jahoba ma tu ibana mulak maho tu dalanmu hian tukan Damaskus laho maho tu si jalamiahi si Hasael bahen raja gumonggom Aram miahi doho si Jehu anak ni si Nimsi bahen raja gumonggom Israel miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahen panurirang sikatmu jadi manangise nama lua sian podang ni si Hasael ikon mate bunuon ni si Jehu mai jala manang ise nama lua sian podang ni si Jehu ikon mate bunuan ni si Elisa mai akup ni tinggal dope hubahen di Israel 7.000 halak saluhut nai akan naso mangalopit ulu ni tokna marso batu Baal dohot na sodung mangumma ibana ima sahatna urani tuhata di ngoluta godang do cara naing mamakulingi halak manang berkomunikasi laho paingoton menegur pasahaton singot-singot jala di partikiata nuaeng komunikasi boido pakai metode konvensional ima mangalehon pesan singkat manang SMS manang marhite surat ngajarang be komunikasi nasongono nate alai di zaman digital milenial nuaeng marhite akka elektronik nama halak mabaen akka komunikasi songon email manang WhatsApp dohot media sosial manang Facebook, Instagram, Twitter, manang Zoom do lanakan asing. Jadi teknologi canggih nuengon ima teknologi komunikasi yang sangat maju pesat
onma na nuaing hidup di tengah-tengah zaman milenial digital. Sudah alak boy bertindak songon surat kabar, stasiun radio, stasiun TV, do penerbitan hita do pelaku-pelaku manang informan, pasahaton barita komunikasi. Olan marhite telepon genggam. Marhite aka pesan-pesan manang barita na boy tapatari dahon hamajuanon persoalan na ima boy do eksistensi tai berdampak jala bermanfaat positif doi tuhala na asing di hamajuan boydo sahalak heboh penampilanna boha ibana berkomunikasi alai molodang adong sian isina na boy berdampak na denggan dang adong gunani dang adong labani sahalak na margoar Seth Godin di dokibana, jika dalam tatap muka atau tanpa teknologi Anda bahkan tidak bisa memengaruhi satu orang, maka teknologi apapun tak akan membuat Anda bisa memengaruhi ribuan orang. Lapatan na ikon berkualitas do isi manang pesan manang poda na ikon si pasatota marhite komunikasi tu hala jala ikon berdampak. Debatape godang do carana laho mamakulingi sahalak laho pasahaton barita pesan teguran manang uhuman boy doi marhite bencana alam banjir tsunami manang ay godang ay sumari songon peristiwa ni Sinoah manang taringo tu peristiwa Godom Somora di Trupuk Epistel Tanah Kinani manang marite aka perkara juata peboy do dipake debatan nang aka jabatan hamorauta manang kesuksesatta manang sian aka parsahiton peboy do manang kegagalan do lanakan asing holani buhado hita menyikapi aka masalah narodi tonga-tonga ni hangoluata godang do halak dang boy memanage masalah di ngoluna ubahen na boy ibana stres bahkan depresi. Ada saja orang ketika berhadapan dengan masalah tidak tahu apa yang mau dilakukan, bagaimana kita mau memanage konflik. Ada 5 F kalau kita mau memanage konflik. Yang pertama F-nya adalah frozen, yaitu membekukan masalah, ada pembiaran. Banyak orang dia tidak mau tahu apa masalah yang dia hadapi. Mencari penyebabnya pun mungkin dia tahu. Kalau dia tahu kemudian dia biarkan saja. Dia tidak mau mencari jalan keluar. Jadi ketika ada masalah jangan dibiarkan, jangan berlarut-larut. Sampai tahun depan mungkin tahun depannya lagi baru diselesaikan. Akan susah untuk menyelesaikan masalah ketika masalah itu sudah semakin seperti bola salju. F yang kedua adalah fight, bertarung. Kita harus bisa bertarung menghadapi masalah dan mencari solusi yang terbaik. Yang ketiga adalah face it, menghadapi masalah. Inilah orang-orang yang mau menerima tantangan menghadapi masalah itu dan disitulah ada muncul keberanian. Dan keberanian di situ akan dituntut siapa kita sebenarnya di hadapan orang lain. Dan bagaimana kita untuk tetap menjadi pemenang di dalam menghadapi masalah. Yang keempat adalah flee it, melarikan diri. Ini yang paling sering dilakukan oleh orang-orang ketika menghadapi masalah. Dia merasa tidak sanggup, tidak berani karena kecewa, takut. Maka dia lari dari kenyataan. Ada yang memilih bunuh diri, ada yang mengkonsumsi narkoba untuk menenangkan pikirannya dan lain sebagainya. Dan ini yang kita pelajari pada saat ini, yaitu mengenai profil daripada Elia. Dan F yang kelima adalah faith, iman. Kita perlu datang kepada Tuhan untuk meminta pertolongannya dan sangat ditentukan oleh iman kita kepada Allah. Harus percaya bahwa setiap masalah akan dapat kita selesaikan dengan baik dan membawakan ketenangan, damai sejahtera, sukacita, membawakan berkat bagi orang lain dan juga bagi kehidupan kita. Uriani itu hata di hanguluata memang somal do halak mangula aka ulauna dengan tujuan pencapaian kesuksesan. Berjuang jala bekerja
keras dohala mangulahon-ulahonna asa berprestasi jala ima sada prestise nak patut si bangga honon. Semua orang menginginkan itu termasuk saya. Ale bohado molo nasinit tani roha dan sesuai itu keinginan. Justru masa-masa kekecewaan. Dampaknya ima boy dohala gabe stres jadi depresi. Anong halak disi puncak na ibana meraih sukses, ale justru disi do ibana down. Madabu tu kekecewaan na boy mabain ibana stres, manang depresi. Alani kekecewaan ni boy do halak putus asa, ingin mati, ingin meninggalkan dunia ini. Gak tahu siapa yang mau disalahkan. Mau cari kambing hitam, ya tinggal hitamnya, kambingnya lari, kan gitu ya. Apalagi kalau mau menyalahkan Tuhan, banyak orang menyalahkan Tuhan. Bagaimana sih ini Tuhan? Idea dohodah Tuhan, ulonmu do nahula, HP songoron mau nih. Sering orang merasa cepat puas apa yang sudah dia raih. Tetapi ketika ancaman dan tantangan datang kembali menghujam dirinya, disinilah akhirnya orang ingin melarikan diri dan ingin mati. Banyak orang mengasihani diri sendiri tanpa memikirkan apa sih yang akan aku kerjakan ke depan yang bisa menghibur diri. Bagaimana supaya semangat lagi. Ada roh spirit yang terus membara di dalam hidup ini agar dapat melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita. Molo holanna mangasahon dirita dohita dang marpanukun tu debata di bagasan tangiakta dang tak ingot be na setok-tok dosa sitonga didongani debata dohita. Ale buasa jok-jok tahilala kecewa hita tahu tak kita alani akka pangalahon ya kadongan pangalahon ya ka keluarga pangalahon ya kadongan sahuria gabe naing madau hita sia Tuhani ngoluon songonai dokon halak songon sorda padati dong sipata karirta dikijang sipata olo ditoro molo tiki dikicak kita unang sombong asa berhati-hati mah hita unang madabu jala tiki ditoro hita unang putus asa alana disada tiki pe muse boy do hita naik tu kicang naik turun ngoluan boy doi drastis cepat terjadi di tonga-tongan hang luata jala ima dinamika ni ngoluan molo salah Bapak Billy Graham ya pernah ditanya apa tantangan terbesar dalam pelayanan Anda sebagai pendeta? Dia menjawab, bukan tubuh yang semakin renta, bukan pula hinaan atau ejekan dari orang yang membenci kekristenan. Tantangan yang terbesar saya adalah justru ketika saya melihat pelayanan saya menganggap itu sebagai keberhasilan pribadi. Lalu saya menjadi sombong. Inilah dosa itu, inilah tantangan sebagai hamba Tuhan. Dan siapa saja karir kita yang semakin tinggi kita merasa lebih hebat. Maka di situ kita akan jatuh. Di son mahita naing memanage konflik asa jupang lasni roha jala si parmonak kita. Kemudian itu hatta bagaimana kita bisa mengelola stres yang negatif atau yang sering disebut dengan distress yang bisa menyebabkan seseorang menjadi lemah dan tertekan yang membuat orang bisa antisosial bahkan menjadi gila. Namun jika kita bisa mengelola stres itu secara positif, ini menjadi suatu kesempatan di situasi sulit kita bangkit kembali untuk bertindak dan mencari solusi yang terbaik. Ini dia yang dikatakan tadi, yakni face it atau flee it, tidak lari dari masalah, tetapi berani menghadapi masalah dan juga penuh dengan perjuangan dan dengan iman. Molo taida di trupuk tahun, debata nasun gogoi patuduhon huasona tu si Elia. Di bagasan aka peristiwa naboi mangalehon peringatan manang bentuk-bentuk gambaran uhuman ni debata doi. Apalagi di partikiata aka na partikian na salpo gudang aka bencana alam aka banjir, tsunami, lalo dohot aka bencana kebakaran bui do mabayan hita sadar di hajol maut ta bahwa tungna sun gogodo debata di tonga-tonga ni hajol maut ta
bahwa kita harus sadar Tuhan punya kuasa naing manguhumi jolma pardosa. Diterpukta di sonma di lehon debata semangat dohot patoguhon ha porsion si Elia. Di papatar debata do hagogoona wasona marhite na tinoppa. Marhite haba-haba molon na manorbani akadolok dohot mamulai dolok batu dohot marhite api. Alay dang adong debata disi. Di son mana yang di papatar debata justru hadir do debata di tonga-tonga ni hangoluan na. Di sima debata hadir marite alogona tarangon-angon. Ya, angin sepoi-sepoi. Di situ Tuhan malah datang dalam bentuk angin sepoi-sepoi basah yang ingin memberikan kesejukan bagi Elia. Sesungguhnya Tuhan tidak meninggalkan nabi atau umatnya yang setia, tetapi Tuhan datang dalam kelembutan dan kasih. Di son ma debata makatai tu si Elia, ahado naniulam di son ali Elia ninna. Apakah yang kamu kerjakan di sini Elia? Sekalipun ini lembut, tetapi itu merupakan teguran. Seorang teolog John T. Gates mengatakan ini sebuah tantangan ilahi dan juga interogasi bagi Elia. Bahwa masih ada tugas yang akan dikerjakannya dan dia masih dipakai Tuhan sebagai alatnya untuk melaksanakan tugas yang mulia di tempat lain. Suku-sukun dihita, ahado huroha, namasa, ada apa dengan Elia sampai dia bersembunyi di gua? Apa yang telah terjadi membuat dia ketakutan dan ingin mati? Di Trupukta naing tarpasajari profil ni panurirang Elia di pakobasiona titiki Raja Ahab na dirajai didominasi oleh Isabel Ripene namano bagana-ganaan yang mempengaruhi seluruh umat Israel untuk menyembah berhala. Ini yang sedang diperangi oleh Nabi Elia. Persoalan demi persoalan nama bain ibana frustasi hira somararga ngoluna. Jala dipikiri rohana tumagon nama ibana mate. Tumagon nama ibana madao. Sian ngoluon. Nungalo jauh Tuhan tumagon nama au mate ninna. Ternyata Elia juga manusia. Suku-suku dihita puasa ibana lari sian masalah nanya depanna. Hape sasitonga ibana baru dope sukses berhasil. Mana luhon akka panurang Baal, ima akka panurang si Isabel. Ada faktor na ubahena Elia songoni gale pakilalaan na. Molo ta paihut-ihut tarpasya jari. Adong HP na melatar belakangi ada alasan ubahen si Elia matsema biar gabe maporus ibana martabuni di sadaliang. Di bidu saplualu sesuai pangiduan ni si Elia asa dipapungu Raja Ahab sudah bangsa Israel dohot aka panurang Baal. Asa naik nasi datu dulu Karmel. Laho menyaksikan ise do nasi tong debatan Israel do manang akabaali. Elia ingin membuat kompetisi. Naing membuktikan debatan ise do nasi tongi. Jadi dia duma tangiang ni Elia do aka baali. Nah ya tangiang ni si Elia asa diparo Tuhani api sian langit laho manutung sude akapeliani dohot bodar nagok aek bati pasok Tuhani dui jala molo binereng ma akatangyang ni Baali badang adong nabui dang saud tang adong masa tartutung akapelian na pinili na sidai dison ma dung dibereng akabangsoi na masai tartung habis dua HP sude akapelian ni Elia gabe marsinggang maaka bangsoni ala Israel tu Jehovah idok nasidama Jehovah debatado na tutu Jehovah debatado na tutu ima di hati dako nasida ujungna gabe disuruh si Elia ma manakku sude panurang Baali gabe duan nasida ma tu sungai Kison laos disima disehati aka panurirang Baali
Adong mana sida mar 450 halak disehati panurirang Elia teh. Uriani tuhata oma napabuahon sada keberhasilan. Di satu pihak Elia merasa sukses. Dia dapat mengalahkan aka panurirang Baali mangasahon tangiang gogo ngasian debata. Alai justru disima ibana madabu di pagasan hatahuton. Alanya ala ro ancaman, ro tantangan sian si Isabel. Dong di Papua si Ahab nama saya gabe masih gor-gor ma ate-ate ni si Isabel. Disakapi manaing mamunu si Elia. Dison ma ibana gabe tahutan. Inilah dia peristiwa namasa tu si Elia gabe lari ibana sian masalai. Di nguluta kita peboido masa songon nanya depan ni panurirang Elia. Alani ancaman kematian gabe tubuh hatahuton. Ujungnya lari martabuni. Dang diingot be Tuhani, dang diingot be tugas-tugasna, dang diingot be ibana songon naposo ni Tuhani. Telah terjadi depresi yang sangat luar biasa. Beberapa sarjana Alkitab mengatakan bahwa Elia mungkin mengalami bipolar disorder. Yaitu satu keadaan yang dimana suasana hatinya mudah berubah secara drastis. Baru saja dia mengalami perasaan senang karena menang atas nabi-nabi Baal. Tetapi kemudian dia langsung terjerembab ke lembah ketakutan. Ketakutan yang berkembang sampai ke tingkat depresi yang membawa Elia sampai ke padang gurun. Menyembunyikan diri, dan inilah yang disebut dengan sindrom. Dia mengalami kejatuhan mental dan karena ketakutan yang luar biasa. Ada beberapa alasan mengapa Elia begitu takut dan patah semangat. Kelihatannya ia sudah gagal. Ia mengharapkan pertobatan seluruh Israel supaya meninggalkan berhala-berhala, dan bahkan mungkin juga Isabel harus bertobat. Dengan kepercayaan seperti itu, ternyata itu tidak berhasil. Menurut dia, bahkan dia harus merasa lari menyelamatkan nyawanya. Harapan, usahanya yang keras dan pergumulan seluruh hidupnya tampaknya berakhir dengan kegagalan. Itulah menurut Elia. Ia merasa kesepian, sendirian dalam pergumulan demi kebenaran Allah. Dia mengalami kelelahan jasmani setelah perjalanan yang panjang dan berat. Memikul masalah yang berat karena dosa umat Israel. Karena kedegilan mereka, karena ketidakpercayaan kepada Allah. Dia menempuh perjalanan yang begitu jauh dari Israel ke Berseba selama lebih dari 150 kilometer. Dan masih ditambah lagi seharian perjalanan di padang gurun, lelah dan lapar. Alai nangpe situasi nasongoni macemale imana gale didongani debata do ibana sasitonga dilehodo ibana mangan. Rasa lelah dan tekanan jiwa yang semakin berat membuat Elia semakin putus asa sampai-sampai ingin mati. Elia dikuasai kelelahannya, emosionalnya, keputusasaannya, kesedihannya. Tetapi akhirnya dia berdoa kepada Allah, meminta pertolongan. Uriani tuhata perasaan ni panurirang Elia ya dotong dirasahon Apostel Paulus ketika dia ingin menyatakan untuk pergi dan dia bersama-sama dengan Kristus. Boy ita jaha di Filipi sada ayat 20 tolong. Atau dengan para pahlawan iman yang lain merindukan tanah air yang lebih baik, yaitu suatu tanah air sorgawi. Ketika jiwa ini, tubuh ini sudah lelah di dalam dunia ini melaksanakan tugas-tugas Tuhan, satu ketika ada rasa kelelahan karena menurutnya yang dikerjakan itu seolah-olah gagal, padahal tidak gagal. Disinilah Tuhan bekerja. Ada banyak cara Tuhan untuk menyatakan
kekuasaannya. Molo tapa ihud muse Elia lupa akan segala penyertaan Tuhan karena rasa takut kepada Isabel. Tapi Elia juga adalah manusia biasa seperti kita ya. Ketakutan Elia sering juga menjadi ketakutan kita. Kecemasannya juga adalah kecemasan kita. Ingin matinya juga kita pernah mungkin memikirkan ingin mati. Saat Elia sudah putus asa, Allah mengirim malaikatnya untuk menemuinya, memberinya makan, dan bahkan diperintahkan untuk pergi ke Gunung Horeb atau Gunung Sinai. Gunung Sinai itu adalah lambang daripada kehadiran Allah, bahwa Allah hadir di situ. Di sana Elia laho menemukan pangrupion kekuatan doh tuntunan ni debata. Jala disima dipulihkan debata si Elia laho pasahaton aka tugas-tugas namuse. Kuriani tuhata pada waktu Tuhan menanyakan apa yang dilakukan oleh Elia di tempat itu, maka dia menunjukkan bahwa seolah-olah orang Israel tadi itu tidak mau bertobat, yang sudah meninggalkan perjanjian, yang juga membunuh nabi-nabi, maka dia merasa bahwa tinggal dirinya sendiri. Dan Isabel pun ingin mencabut nyawanya. Elia merasa pelayanannya tidak berbuah. Tetapi justru disinilah Allah memberikan keteguhan hati baginya bahwa ada tugas mulia yang harus dia lakukan. Dia aka tugas-tugas muliai. Yang pertama adalah untuk mengurapi Hazael sebagai raja Syria atau raja Aram. Yang kedua, mengurapi raja Israel yang baru, yaitu Yehu putra Nimsi. Yang ketiga, mengangkat penggantinya, yaitu Elisa, untuk melanjutkan tugas kenabian. Uriani tuhata dipargogoi debatado si Elia didokibana bahwa adong do 7.000 halak muse nasoolo manobba gana-gana ani. Laos odo nabui mangapuli rohani panurirang Elia ubahenna dioloi ibana sudi aka tugas-tugas na naeng pasahatoni debata di ibana. Kurian itu hata di dalam setiap masalah kita Tuhan pasti pegang kendali. Walaupun terkadang kita salah mengambil keputusan seperti yang dilakukan oleh Elia, bahkan lari dari masalah. Tetapi ketika kita datang mencari Tuhan, walaupun dalam ketersembunyian kita mencari ketenangan untuk mengusir setiap ketakutan kita seperti yang dilakukan oleh Elia. Tapi justru di situ Allah memberikan jalan keluar bagi kita, bahkan memberikan tugas dan tanggung jawab yang lebih besar yang harus kita lakukan. Jangan pernah kita berpikir untuk mengakhiri hidup, tapi Tuhan masih memakai kita menjadi alatnya untuk menasehati anak-anak kita, menjadi berkat bagi orang lain melalui masalah yang kita hadapi. Itu menjadi pengalaman yang berharga bagi orang lain ketika kita memberikan kesaksian itu kepada orang lain bahwa Tuhan itu baik, Tuhan itu memegang kendali, Tuhan itu berkuasa atas kehidupan kita. Maka ada banyak cara Tuhan untuk menyatakan dirinya, untuk memberikan kekuatan, memulihkan kita, memberikan jalan keluar pertolongannya yang ajaib, dan mengembalikan kita kepada manusia kita yang sebenarnya. Dan ingatlah bahwa Tuhan tetap memakai kita sampai di akhir hayat hidup kita, ketika kita mau menyerahkan hidup kita kepada Allah untuk melayani Dia. Amin.